Биһиги дьиэ кэргэн династията бу ааспыт сылга правительство анал ыйааҕынан тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэһит династия аатын ыламмыт бу бырабыыталыстыба анал ыйааҕынан бочуот кинигэтигэр киллэрилиннибит. Биһиги дьиэ кэргэн династията бу ийэбититтэн, аҕабытыттан саҕаланар. Уопсай бу тыа хаһаайыстыбата салаатыгар үлэлээбит ыстаажпыт 477 сылга тэҥнэһэр. Так, бу биһиги ийэбит Шарина Марфа Иннокентьевна 1925 сыллаахха төрөөбүтэ. Аҕа дойду сэриитэ саҕаламмытын кэннэ 16 сааһыгар 1941 сыллаахха алта ыйдаах тырахтарыыстар куурустарыгар үөрэнэн, 1942 сылтан саҕалаан Төҥүлүтээҕи МТС-ка тырахтарыыһынан үлэлээбитэ. МТС буолла бу тула ыаллыы сытар нэһилиэктэргэ, колхуостарга бааһына сирин бөҕөтүн оҥорбута. Сир үлэтэ барыта бу МТС күүһүнэн ыытыллар этэ. Һааскы ыһыы үлэтэ, хорутуу үлэтэ, хомуур үлэтэ бу барыта МТС күүһүнэн ыытыллар этэ. Онно биһи ийэбит сүрүннээн бу тыраахтар биригээдэтигэр оччолорго кыргыттар элбэх кыыс тырахтарыыс идэтин ылбыттара, уолаттар, эр дьоннор сэриигэ бараннар. Онон буолла дьэ бу тыраахтар биригээдэтигэр үлэлээн элбэх бааһына сирин оҥорсубута. Таах онтон дьэ бу 49 сыллаах ылы тырахтарыыстыыр, биэһэн сыллаахха биһи аҕабытыгар Баһылай Испирдиэнэбискэ кэргэн тахсыар дылы тырахтарыыстаабыта. Онтон биэһэн сыллаахха дьоммут холбоспуттара. Ол кэнниттэн бу ийэбит холкуоска уонна хопкуоска сүрүннээн сүөһү иитиитигэр ньирэй көрөөччүнэн, ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Кини 1960 сыллардаахха бу биһиги хаһаайыстыбаҕа оччолорго Максим Горькай холкуос Күөлэркитээҕи биригээдэтигэр 60 сыллардаахха 70 сыллар иннилэринэ биир бастакынан биирдии ынахтан иккилии тыһыынча киилэ үүтү ыабыта. Аҕабыт буолла Баһылай Испирдиэнэбис Десяткин сэрии инниттэн тырахтарыыс кини 1904 сыллаахтан тырахтарыыһынан үлэлээбитэ. Убайа Дьөгүөр Испирдиэнэбис бу нэһилиэк бастакы тырахтарыыһа буолар. Бу кини сэриигэ барарыгар киниттэн тыраахтарын тутан хаалбыта оччолорго эдэр уол. Уонна 40 сыллаахтан Төҥүлүм тыыска тырахтарыыстаабытынан барбыта. Аны бу биһи аҕабыт сүрдээх үлэһит, кыһамньылаах, хаачыстыбалаах үлэһит этэ. Бу кини бастыҥ үлэтинэн туохха оччотооҕу холкуос, сопхуос, оройуон бочуотун кинигэтигэр киирэн турар уонна тахсыылаах үлэһит буоларын быһыытынан 66 сыллаахха Максим Горькай аатынан холкуос бырабылыанньатын быһаарыытынан биһиги дьиэ кэргэҥҥэ босхо дьиэ тутан биэрбиттэрэ. Та биһи аҕабыт буоллаҕына 1972 сыллаахха бу кини ситиһиилээх үлэтэ бочуот знага уордьанынан бэлиэтэнэн турар. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр ахсыыбыт. Бу аҕыс оҕоттон бырааппыт Гаврил 19 саастааҕар армия улууспалыы сылдьан хомолтолоохтук олохтон туораабыта. Онон тобу билигин сэттэ оҕоттон улахаммыт Роман Васильевич Десяткин географ почвовед идэлээх, биологическай наука доктора, республика наукатын үтүөлээх үлэһитэ. Онтон биһиги бу сэттэ бииргэ төрөөбүттэн биэс бииргэ төрөөбүт бары тыа хаһаайыстыбата идэлээхпит. Убайбыт Михаил Васильевич оскуоланы бүтэриэҕиттэн наар тырахтарыыһынан үллээбитэ. Кини биһиги хаһаайыстыба илиитин араарбакка 70 сылтан холобура тырахтарыыһынан 46 устата үллээбитэ. Онон кини бу биир саамай дьоҕурдаах уонна сатабыллаах тырахтарыыһынан биллэр этэ, элбэх эдэр ыччаты бу бэйэтин идэтигэр уһуйбута уонна бу эдэр үлэһиттэргэ бары өттүнэн холобур буолар. Кини саамай кылаабынайа хаачыстыбаны тутуһар этэ уонна техника үрдээх харыстабыллаахтык сыһыаннаһар этэ. Онон Михаил Васильевич буолла бу ситиһиилээх үлэтэ Российскай Федерация тыатын хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитэ уонна республика тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна знактарынан бэлиэтэммитэ, нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо этэ. Так, убайым Егор Васильевич агроном идэлээх. Республика тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, үлэ ветерана, кини бэйэтин үлэтин туһунан билиһиннэриэҕэ. Бэһис кылаас кэнниттэн уже 1967 сыллаахха Максим Горькай совхоз буолбута кэннэ эмиэ отделение күөллэргэ отделениетыгар оҕо сиэтээччинэн үлэбин саҕалаабытым. Тоҕо биһиги ааманнай оҕолор бары бу оҕолор окко оҕо сиэтититтэн үлэбитэ хаҕалыыр этибит, онтон арыы улаатан истэхпит аайы үлэбит уларыйан иһэр, ким от мустарар атынан, ким туохха сыархаҕа бугуллары тиэйэр от угааччы диэн аатырар этэ. Ол кэнниттэн өссө улаатаммыт хаһыылканан отоҕустарар буолбуппут. Тэ үлэбитин итинник кыра эрдэхпититтэн оччотооҕу оҕо сиэрдэринэн кыра төрдүс, бэһис кылааһы бүтэрээт тыа хаһаайыстыбатыгар үлэбитин саҕалаабыппыт. Мин бэйэм былаана 73 сыллаахха Төҥүл орто оскуолатын бүтэрмэ эмиэ совхозка үлэлии тахсыбытым. Онтон эмиэ Кыһыл Армия сылдьан кэлэн бараммын эмиэ совхозпар төттөрү үлэлии сылдьаммын Дьокуускайдаа тыа хаһаайыстыбатын тиэхиньикумугар үөрэнэ киирэммин агроном үлэтин бүтэрбитим. Уонна 1983 сылтан 1987 сылга дылы Амма совхозка Покровка хаамай бурдук ыһыллар отделениетыгар 4 сыл үлэлээбитим. Онтон дьэ 87 сыллаахха дойдубар кэлбитим күһүн уонна Мэҥэ Хаҥаластааҕы сорто учаастакка үлэҕэ киирбитим агрономунан. Беларусь трактор, соһуллар, сир оҥорор, бурдук ыһар техникэлэри ыламмыт. Онон агроном механизатор быһыытынан үлэлээбитим. Уонна бу 1987 сылтан 2020 сылга дылы 33 сыл орто учаастакка агроном механизатор быһыытынан үлэлээн кэлбитим. Сорто учаастак сыала-соруга диэн кини бурдук араас суортарын, саҥа суортарын ыһар, үөрэтэр уонна биһи сулуобута өһөп түбэһэр суортары оройуоннааһыҥҥа таһаарар. Биһи илин эҥэргэ манна соҕотох сорт учаастак буолабыт, бурдугунан дьарыктанар. Ол иһин бу илин эҥэр улуустара биһи оройуоннааһыҥҥа таһаарбыт суорпутун эрэ ыһаллар. Амманан, Тааттанан, Чурапчынан, Мэҥэнэн, Уус-Алданынан. Онон ити аҕыйах үс киһилээх тэрилтэ гынан баран үлэтин суолтата сүрдээх улахан. Күөллэргэ отделениетын билиҥҥинэн бу Тумул тыа хаһаайыстыбатын кооперативын территориятын иһэр бааһына баар. Хомуур өттүгэр, ыһыы өттүгэр наар бу Тумул кооператив көмөлөһөн кэлбитэ. Хомуурга улахан комбайна көмөлөһөр этэ. Онон бииргэ үлэлээн кэлбиппит. Тэбилин даҕаны ситимнэрин быспаттар, сибээстэрин эмиэ бэйэ-бэйэлэрин көмөлөсүһэллэр. Балтым Зоя Васильевна 1976 сыллаахха орто оскуоланы бүтэрэн, сопхуоска икки сыл ыанньыксытынан үлэлээн баран, тыа хаһаайыстыбатын техникумугар ветфельдшер идэтигэр үөрэнэ киирбитэ уонна техникуму 1981 сыллаахха бүтэрэн тахсан бу Максим Горькай аатынан совхозка Күөлэркэ отделениетыгар бу биһиги хаһаайыстыбаҕа ветеринарынан үлэлээбитэ. Өр сылларга үлэлээбитэ. Кини 33 сыл устата ветеринаринэн илиитин араарбакка сүрдээх үчүгэйдик кыһамньылаахтык үлэлээбитэ. Кини уопсайынан сүрдээх үлэһит, кыһамньылаах уонна бэйэтэ идэтин үчүгэйдик баһылаабыт, билиилээх-көрүүлээх ветеринаринэн биллэр. Уонна бу эдэр ветеринардары үөрэтиигэ, иитиигэ эмиэ сүрдээх улахан өҥөлөөх. Уонна бу бэйэтин бастыҥ үлэтинэн нэһилиэк бочуотун кинигэтигэр киллэриллэн турар. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын уонна бу улуус дьаһалтатын, управлениетын грамоталарынан, махтал суруктарынан, сопхуос махтал суругунан, грамотатынан үгүстүк бэлиэтэммитэ. Оччолорго сопхуос эрдэҕинэ сүөһү ас элбэх этэ. Манна 900 ынах сүөһү баар этэ отделениеҕа уонна элбэх 205 сылгы баар этэ. Бу манны көрүүгэ, истиигэ бу сүөһү ас туруктаах буолуутугар сүрдээх улахан кылаатын киллэрбит исписэлииһинэн биллэр. Балтым Феврония Васильевна 1978 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран сопхуоска үс сыл ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Үс сыл ыанньыксытынан үлэлээн баран Саха государственнай университетыгар биолого-географическай факультекка географ идэтигэр үөрэнэн географ учуутал идэтин ылбыта уонна Уус Алдан улууһугар ананан билигин Уус Алдан Тумул нэһилиэгэр олохсуйан олорор. Бу оскуолаҕа өр сылларга орто оскуолаҕа дириэктэринэн үлэлээбитэ. Кини ситиһиилээх үлэтэ Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, республика үөрэҕириитин туйгуна ааттары ылбыта ситиһиилээх үлэтин түмүгэр. Кыра балтыбыт Саргылаана Васильевна оскуоланы бүтэрэн баран хаһаайыстыбаҕа ыанньыксыттаан баран 90 сылларга тыа хаһаайыстыбатын институтун бүтэрэн зоотехник идэтин ылбыта. Онтон ылата бу 90 сыллар кэннилэриттэн миигин кытта тэҥҥэ бу хаһаайыстыбаҕа селекционер зоотехнигынан үлэлии сылдьар. Тыа хаһаайыстыбатын институтун бүтэрэммин ылбыт идэбинэн зоотехнигынан үөрэнэн бүтүөхпүттэн күн баччааҥҥылыы үлэлии сылдьабын. Онтон бу 30 сылым бу Тумул тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативыгар үлэлиибин. Кэргэмминээн Альберт Сергеевичтыын иккиэн сүөһү үлэтигэр үлэлиибит. Мин зоотехниктыыбын, кэргэним биригэдьиирдиир. Бэйэбит хаһаайыстыбабыт племенной хаһаайыстыба буолбута 96 сыллаахха. Онон симментальскай боруода сүөһүлэри иитэбит. Куруук искусственное осеменениенан төрдө-ууһа биллэр сүөһүлэри иитэбит. Ол иһин сыл аайы тыыннаахтыы тыһы тиҥэһэлэри, тыһаҕастары республика бары улуустарыгар атыылаан кэллибит. Сыл аайы тыыннаахтыы уопсайынан 68 сүөһүнү атыылыыбыт. Тыыннаахтыы атыылыыр эккэ биэрэрдээҕэр барыстаах курдук. Уонна буойнаҕа сыл аайы тоҕуһунта тахалыы сүөһүнү туттарабыт. Үлэм тосхоло оннук. 2018 сыллаахтан аны туоха киирбиппит барыта компьютерынан үлэҕэ киирбиппит сүөһүлэрбитигэр. Онон сүөһүлэрбит бары паспордаахтар, хааннара ылыллан генетическэй эмиэ паспордаахтар. Уонна туох баар төрдүлэрэ уустара төрдүс поколениеҕа барыта компьютерга киирэн турар. Онон үлэм кэнники өссө эмиэ ыараабыт курдук, отчуоппут барыта эмиэ ол компьютерынан барар. Быйыл Москваҕа былаан оҥорон көмүскээммит, 5 сыллаах былаан оҥорон көмүскээммит, эмиэ свидетельство, лицензия ыллыбыт. Племенной репродуктор по разведению кыргыз цементальской породы диэн. Бу үлэбит оттон өссө хайдан иһиэ диэн эрэнэбит. Эбии эдэрдэр үлэлии кэлэллэрэ буоллар диэн баҕалаахпын. Оччоҕуна бу биһиги төрүттээбит бу племенной хаһаайыстыбабыт эстибэккэ өссө сайдан иһиэ этэ диэн эрэнэбин. Мин буоллаҕына 1974 сыллаахха орто оскуоланы бүтэрэн бараммын бу хаһаайыстыбаҕа Максим оччолорго Максим Горькай аатынан сопхуос Күөлэркэтээҕи отделениетыгар ыанньыксытынан үлэлээбитим икки сыл устата. Уонна 1976 сыллаахха Саха государственнай университетыгар тыа хаһаайыстыбатын факультетыгар зоотехник идэтигэр үөрэнэ киирбитим. 1981 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн Таатта улууһугар оччолорго Алексеевскай оройуоҥҥа Петр Алексеев аатынан сопхуоска ананан үлэлии барбытым. Бу сопхуоска республикаҕа бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр аатырбыт сопхуос дириэктэрэ Ленин орденын кавалера Союз Верховнай Советин депутата уонна партия съеһин делегатынан талыллан үлэлээбит Жирков Семен Гаврильевич өр сылларга бу Петр Алексеев аатынан холкуоһу сопхуоһу салайбыта. Биһиги эдэр исписэлиистэр кини оскуолатын ааспыппыт. Тааттаҕа 10 сыл устата үлэлээбитим. Бу үлэлиир кэммэр Петр Алексеев аатынан сопхуос Уус Тааттатааҕы отделениетыгар зоотехнигынан Уонна бу сопхуоска сопхуос босхоломмут комсомольскай тэрилтэтин секретарынан улуус тыытын хаһаайыстыбатын управлениетыгар кылаабынай зоотехнигынан уонна сопхуоска сайдыы обкуоска порком секретарынан үлэлээбитим. Онон бу барыта Таатта улууһугар 10 сыл устата үлэлээммин үлэ улахан оскуолатын ааһан турабын. Уонна 1982 сыллаахха Тааттаҕа үлэлии сылдьаммын, комсомол буолан тохсус съеһигэр Чорго Тэһэбиэскэ үс ыччатын саамай үрдүкү форумугар делегат быһыытынан талыллан кыттыыны ылбытым. Так, онтон 1994 сыллаахха бу хаһаайыстыбаҕа дириэктэринэн быыбардаммытым. Онтон ылата бу күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии олоробун. Биһиги хаһаайыстыба 1995 сыллаахха племенной хаһаайыстыбаҕа тахсыбыппыт. 95 сыллаахха, онтон 2017 сыллаахха Россия статуһун ыламмыт, билигин Россия статустаах племенной репродуктор быһыытынан үлэлии олоробут. Так, 1996 сыллаахха сопхуостан арахсарбытыгар, ол иннинэ даҕаны 92 сылтан саҕалаан элбэх сүөһү ас паайга барбыта. 96 сыллаахха сопхуостан арахсарбытыгар биһиги 200-тэн тахса ынах сүөһүлээх хаалбыппыт. Ол иһиттэн 112 ыанар ынах уонна биһиги ходуһабыт сирэ эмиэ биллэн турар элбэх сир-уот паайга баран, билигин 623 гектар ходуһа иһигэр үлэлиибит. Ити өрүһүнэн тыынан 623 гектар ходуһа иһигэр оттуубут. Так, онон буоллаата биһиги билигин 400-тэн тахса ынах сүөһүлээхпит, ол иһиттэн 200-тэн тахха ыанар ынах. Кыһынын түөрт хотонунан, сайынын үс сайылыгынан сайылыыбыт. Так, онон биһиги холобура сүөһүбүтүн аспытын эбиэхпитин сөп эбитэ буолуо гынан баран ити оттуур сирбит 600-тэн таха гектар буолан онно сөп түбэһэр сүөһүн аһы иитэн тутан олоробут уонна хаамай кылаабынайа бу сүөһүттэн ыллар бородууксуйаны үрдэтиигэ үлэлэһэ сатыыбыт. Та биһиги билигин сыллата 500 тонна үүтү туттарабыт. 4 тонна эти туттарабыт. Уонна племенной хаһаайыстыба быһыытынан бу 96 сыл таһаҕалаан сыл аайы 60-70 төбө үрдүк хаачыстыбалаах племенной ынах сүөһүнү нэһилиэнньэҕэ уонна республика атын хаһаайыстыбаларыгар атыылаан кэллибит. Оттооһун туһунан этэр буоллахпына, биһиги хаһаайыстыба өрүһүнэн тыанан арендаҕа ылбыт сирбитинэн 700 гектар сиргэ оттуубут. Ону сыллата икки звенону тэрийэбит. Механизированное звено уонна механизация аҥаардаах звено тэриллэн оттуубут. Окко былааммыт биһиэн 800 тонна. Бу 800 тоннаттан биһиги быйыл 702 тонна оту оттоотубут. Онуттан биллэн турар, былырыын уонна быйыл кураан соҕус сайыннар буоллулар. Ону биһи һааска өттүгэр күрүөнү-хаһааны эрдэ хабан, ходуһаларбытын таратан, көрө сылдьан аһыҥканы эмтэтэммит. Ити былырыын даҕаны, быйыл даҕаны сыл тахсар оппутун ыллыбыт. Механизированное звено былаана 500 тонна, уонна оттон полумеханизированное звено буолла былаана быйыл 300 тонна. Киниэхэ буолла өрүстэн эбии оттуурга арендаҕа сири ыламмыт ити оттооммут сыл тахсар оттоохпут. Ону таһынан биһиги ынах сүөһүгэ эбии аһылыкка анааммыт ити сыллата 605 гектары ыһар буоллахпытына 500 тоннатын бурдугунан хамыйабыт. 1,5 гектары сыл аайы сүөһү аһылыгар анаан сиилэһинэн уонна сенааһынан бэлэмниибит. Уонна күһүҥҥү өттүгэр үүт ыамын түһэрбэт инниттэн зеленканы эбии аһылык быһыытынан аһатабыт. Уонна то бэйэбитигэр комбикормовай хобуот баар буолан, күһүҥҥэттэн алтынньы таһаҕалааммыт комбикорманы эбии аһылыкка туһанабыт. Сельхозтехникуму, Якутский сельхозтехникумун бүтэрэммин, бэйэм дэриэбинэбэр кэлэммин 2009 сылга күһүн агрономунан ананан кэлэн үлэбин саҕалаабытым тыа хаһаайыстыбатыгар. Онно эттэххэ, бастаан таһараазы склад үлэтигэр кэлбитим, онтон күһүн сентябрьга хомуур буолбута. Онтон үлэбин хаҕалааммын билин уже уонта тахаһы буолбут эбит, билин санаатахпына. Оччолорго үс комбайннаах этибит. Онно төрт сеялканан 600 таха гектар зерновой ыһан, кормовой 100-тэн таха гектар ыспыппыт. Кэлин буллаҕына силосный траншея оҥороммут, силосный комбайн көмө биэрэннэр. Онон сила сиин угар буолбуппут. Ол иннэтэ зеленка эмиэ постоянно хылай баар этэ. Үлэтэ тахас май майтта хаалнар. Оннуттан сирбити хоруттаран, билимнээн, сиик саптаран, ол иннинэ апрельга хааргын били снегозадержание диэн буолар, оннугу ыытыахха син. Ону сылайынны кыайын табыллыбат. Арды билин хаччы тиийбэ, ГСМ тиийбэ диэн буолар. Ол иһин былаанаттан маайттын сиик аптарыытыттан хаҕалаан чэ уже ыһыы үлэтэ хаҕаланан барар. Оннуттан сир хорутуута дискэлээһин иһинчэ. Ыһыыга аҥардас сүбэттэн таха киһи үлэлиир. Онно күһүн буллаҕына хомуурга эмиэ уонтан таха киһи эмиэ биир үлэлиир. Комбайнердар, трактористар, агроном, бэйэм. Онно склад үлэһиттэрэ диэн эмиэ саҕалыыллар. Ячмень ыһабыт, сэлиэһинэй ыһабыт уонна эбиэс ыһабыт. Ити үс көрүҥүн үһүннэрин сылаай ыһабыт. Вот ити ыһыы кэнниттэн туох саҕаланар буллаайы? Харабыл үлэтэ. Бааһыналарбытын харабыллааммыт туохха даҕаны тэбистэрбэккэ, сылгыларга, сүөһүлэргэ тэбистэрбэккэ эбит. Күн аайы үлэлээн диэххэ күн аайы харабыллаан ол туохпутун сентябрьга дылы тириэрдиэхпитин наада. Ол үлэтэ барар. Күн аайы каждодневный труд диэн курдук. Харабыллар онно үчүгэйдик үлэлиэхтэрин наада. Ол биир да күнү көтүппэккэ харабыллыахха наада. Биир күн көрбөтүн бүттэ диэбит курдук. Күһүн уже бурдук оһох хаалыахха Оннута эттэхэ склад үлэтэ эмиэ баар. Күһүн саас күһүн эмиэ бурдук ыраастааһына диэн эмиэ баар. Ону эмиэ бурдук ыраастыыр массыыналарынан склад иһигэр бурдукпутун эмиэ хаас эрдэттэн уже ыһыы иннинэ бурдукпутун ыраастаан хаҕалыыбыт. Сыыс от сиэмэлэрин иин бүтүннүү барытын ыраастаан диэбит курдук. Оннук үлэ хаҕаланар уже эрдэттэн. Оннута күһүн эмиэ спейдаатахпытына хомуур кэнниттэн эмиэ иһилгибитиэ бэлэмнэнэн бурдукпутун эмиэ ыраастыыбыт. Тымныйар дылы найаапка иһин дылы ардыгар оннук ыраастыыбыт. 2001 сылтан улууска туох тэриллэр диэн буолбута комбикормай завод. Ол онно СХПК тумул талбыттара. Уонна СХПК тумул базатыгар тутуллан оннуттан бэйэм дьаһайаммын бэйэм ИП буолбутум. Комбикормай завод кэлэн оборудованиета кэлэн тутуллан эргэ арочный гаражпытыгар оҥорбуппут. Онтукабытын ремоннаан, бетоннаан, саҥардан, докумуоннаан хайаан. Уонна үлэ хаҕаламмыта 21 сылга күһүн сентябрь, октябрь хаҕаланнаҕа дьэ. Онно кыһыны быһа комбикорум оҥорбуппут. СХПК Тумул туттарар, ИП Попов туттарар, ИП Борисов туттарар уонна СХПК Хачыкаат Роман Михайлович туттарар. Ити түөрт хаһайыстыбаттан бурдук тутан комбикорум оҥорон уже реализациялаатахпыт дьэ. Чэпчэки сыанаҕа Саха сиригэр маннык атылыннаҕа дьэ. Субсидия биэрдэхтэринэ комбикорма сыаната чэпчиир ба. Оччо дьон атылаһар. Онтон оннуга суох, субсидията суох, сыанан ыарахан буолар. Привезнойдааҕар икки төгүлдээр почти. Оччоҕуна дьон төһө да хаачыстыбалааҕын иһин, төһө даҕаны сөбүлүүллэрин иһин һэн биир чэпчэкигэ бараллар ба. Ол иһин буллаҕына дьон хайыыр. Дьон этэринэн та хүлбэ бырыһыан туохтарыгар эбиллэр эбит, үүттэригэр. Одой. Холобур бэйэбит манна кэтээн көрбүт бэйэбит фермабытыгар буллаҕына 25 бырыһыан даже эбиллибитэ үүппүт. 21 сыл иннинэ холобура арый аҕайа алаллам. 20 сылга. 21-ге комбикормаланабыт сразу онно уже дояркалар кэлэннэр Тимур дьэ бэттээхэй комбикорманы оҥорбуккун олох үүппүт сразу эбилиннэ диэн үөрэн-көтөн олох хас көрүстэхтэрин аайы этэллэр была. Бэйэ местный комбикормата быдан туох хаачыстыбалаах уонна быдан иҥэмтиэлээх. Производственный объекттары хаҥардыыга балачча үлэлэһэн кэллибит диэн этиэхэ наада. 2000 сыл кэнниттэн биһиги биэс хотону туттубут. Ол иһиттэн икки хотон 220 ыанар ынахха толору механизациялаах комплекстар тутулуннулар. Ол иһигэр Таагону таһынан сүүрбэ единица техника арочный гараж туттан турабыт. 500 тонна бурдугу харайар ыскалаат туппуппут. Миэлиҥсэ тутуллан турар, ЗАП тутуллан турар, автозаправочный тутуллубута ити хопкуостан арахсан бараммыт. Уонна бу үс сайылыкпытыттан биир сайылыгы саҥаттыбыт. Ону таһынан сайылыктарга элбэх саҥа дьиэлэр тутулуннулар. Онон буола ити производственный объекттары хаҥардыга иһин балачча үлэ барда диэн этиэххэ наада. Та биһиги хаһаайыстыба иккис сүрүн хайысхатынан бурдук хаһаайыстыбата буолар. Биһиги бу тоҕуону сыллар кэннилэриттэн биир да бааһынаны бырахпакка аата бэйэбит ытта кыахпыт тиийэринэн сиргэ үлэлээн бурдугу ыһан олорбуппут уонна 99 сыллаахха бурдук хаһаайыстыбатыгар киирбиппит. Биһиги нэһилиэк иһинэн туһанар бааһынабыт 686 гектар. Урут совхоз эрдэҕинэ 860 гектар бааһына сирдээх этибит. Ол гынан баран ити сорох бааһына биһиэнэ бааһынай хаһаайыстыбаларыгар барбыта. Ону таһынан бу бөһүөлэк таһынааҕы бааһыналар уһаайбаҕа таххан тураллар. Онон биһиги 616 гектар сиргэ эбии кэҥэтинэммит, ыаллыы сытар нэһилиэктэртэн быраҕылла сытар бааһыналары арендаҕа ыламмыт, бу бааһыналары чөлүгэр түһэрэммит, билигин тыһыынчаттан тахса гектар бааһына иһигэр үлэлиибит. Онон буолла биһиги ыһыыбыт иэнин 400 гектартан билигин 605 гектарга дылы кэҥэтиннибит. Бурдук хомуура 300 тоннаттан 600 тоннаҕа тиийэ үрдэттибит. Онон онто ити ылан көрдөххө ити бэйэбит кыахпытынан син ити холобура үүккэ да буоллун, эккэ да буоллун, бурдук ыһыытыгар да буоллун бэйэбит кыахпытынан сирбит-уоппут таххарынан бородууксуйаны ылыыны үрдэтиигэ үлэлэһэ сатыыбыт. Так, ону таһынан улууска икки базовай хаһаайыстыба тэриллэригэр көмөнү оҥордубут диэн этиэм этэ. Ол курдук улууска соҕотох сибинньэ базовай хаһаайыстыбата тэриллэригэр биһиги уотун гааһын киллэрэн туран объект биэрэн олоробут. Онно билигин бу ИП Гоголев Дьөгүөр Дьөгүөрүс КПХ бу билигин сибинньэ оҕото базовай хаһаайыстыбата буолан үрдээх үчүгэйдик үлэлии олорор. Ону таһынан бу улууска эмиэ оҕото коммуникормовай хобуот тэриллэригэр көмөнү оҥордубут диэхэ наада. Манна биир объекпытын эмиэ уотун гааһын киллэрэн биэрэн тураммыт эрэ бу ИП Тимур Десяткин коммуникормовай собуота билигин былырыыҥҥаттан сүрдээх үчүгэйдик үлэлии турар диэн этиэхэ наада. Онон биһиги улууска икки базовай хаһаайыстыба тэриллэригэр итинник көмөлөстүбүт диэн этэбин. Таачча уосанан биһиги тэрилтэ 60 үлэһиттээхпит. Үлэһиттэр оттон тэрилтэлээхтэр, өйөбүллээхтэр диэн этиэххэ наада. Уонна үлэһиттэрбитигэр бу коллективнай договорга олоҕуран араас элбэх көмөлөр, чэпчэтиилэр көрүллэллэр. Ол курдук биһиги ИЖС программатынан, тыа хаһаайыстыбатын министерствотын субсидиятынан барыта 24 үлэһиппитигэр босхо олорор дьиэлэри туттубут. Манна нэһилиэккэ тыа хаһаайыстыбатын квартала тутуллан турар. Так уонна бу техника пилорама өҥөтүгэр биэһэн бырыһыаҥҥа дыы чэпчэтии көрөбүт бэйэбит үлэһиттэрбитигэр. Так бэйэбит продукциябытыгар 30 бырыһыаҥҥа дыы чэпчэтии көрөбүт. Босхо итии аһылык, испиэс таҥас көрүллэр уонна биһи үлэһиттэрбит кооператив суотугар тыабы хаһаайыстыбатын министерствотын көмөтүнэн Москва, Белокуриха уонна Дьокуускай санаторийдарыгар босхо сынньаналлар. 18 бастыҥ үлэһиппитин Кытай Народнай Республикатыгар эмиэ босхо сынньатан турабыт. Мин сайынын муус устартан эдэр үлэһиттэри кытта ньирэй көрөбүн. Көрбүтүм ыраатта, төрдүнтэн тахха сыл буолла, наставниктыыбын. Хайынын түөрт көрөөччүнэн хайылыкка таххан олорооччубут. Таисия Васильевна кэлэн үлэлиэҕиттэн биһиги үлэбит арыый чэпчээтэ. Уубут, маспыт барыта босхо, хайылыкка таххан олордоххо. Уонна ити аһылыгынан эмиэ хааччыллабыт. Путевка биэрэн эмиэ санаторийынан, курорттарынан сынньаммыппыт. Уопсайынан тэрээһиннээх хаһаайыстыба баара үчүгэй диэн саныыбын. Зоотехникпыт Саргылана Васильевна эмиэ үлэлээбиппит ыраатта бииргэ. Кини дьаһалынан кини аһы үүтү тыыран биэрэринэн ньирэйдэрбитин аһатаммытыттан син сайынын былааммытын толоробут. Биһиги 84 сыллаах оскуоланы бүтэриэхпититтэн хапкоска үлэлии киирбиппит. Онтон хапкос аһыллыаҕыттан бу тумул КП-га киирэммит үлэлии сылдьабыт. Коллективнай хаһаайыстыба үчүгэй диэн сүрдээх, бары бииргэ үлэлээн, бииргэ тутуһан үлэлээн. КП-быт үлэһиттэригэр Дьиэ тутан, сынньатан, ол үлэлиир кэммитигэр биһини кытта Десятка Михаил Васильевич тракториһын үлэлээбитэ байбыт. Кинини кытта үлэлиир үчүгэй баҕайы этэ. Кини кэргэнэ саҥаспыт Десяткина Евдокия Семеновна өр кэмҥэ сибидиссийдээбитэ. Телефон доһуоҕа түөрт хотоҥҥо барытынан сүүрэн-көтөн эмиэ биһини кытта өр кэмҥэ үчүгэй баҕайытык үлэлээбитэ. Эрэл фермаҕа дояркалаабытым 15 сыл буолла. Мин саҥаһым Десяткина Саргыланна Васильевна зоотехник, убайым Громов Альберт Сергеевич сэбиэдиссэй. Биһиги эбэ түгэҕэр сайылыкка олоробут, сайынын онно биһиэхэ 2000 сыллаахха саҥа дьиэ туттарбыттара, сайылыкпыт саҥатыйан турар, сүрдээх үчүгэй. Таиса Васильевна сүрдээх элбэх киһиэхэ дьиэ тутта, көмөлөһөн путевкаларынан постоянно туттабыт сыл ахсын. Мин бу Хатуртаата Белокуриха диэн куоракка дьакай үчүгдүк сынньанан кэллибит, төрдүө буоламмыт. Барытын тэрилтибит уйанан, ынырык үчүгдүк биир ый устата сынньанан кэллибит бараммыт. Чэ, мин үлэлии киирэрбэр Десяткина Зоя Васильевна ветеринарынан үлэлиир этэ. Кини сүрдээх Сарсыарда сэттэ чааска киирэн хаама сылдьар буолааччы, үлэлии киирэргэр уже кини баар буолааччы. Бу ынаҕын ыраары гыммыт, бу тамыйаҕын үчүгэй иһин үчүгэйдик көрөҥүн, иһитин үчүгэйдик сууйаҥҥын аһат диэн наар замечание биэрэн үлэҕэ үчүгэй тардыһыылаах оҥоро сатааччы. Зоя Васильевна билигин пенсияҕа олорор. 64 сыллаахтан дояркалыыбын, Таиса Васильевна кэлэригэр эмиэ баар этим. Бүгүн үлээбиттэр элбэхпит, мана Таиса Васильевна кытта уһуннук бүгүн үлээбиттэр бары баарбыт почти. Ростовбут пенсия таххан олороллор. Коллективнай хаһаайыстыбанан олоробут олох үчүгэй. Таиса Васильевна кэлбитэ ыһыллыы тоҕуллуу аҕана оруобуна. Онно кэлбитэ сүһүөлэбитин тутан хаалан билиҥҥээҥҥэ да тутан олорон үлэлиибит. Көмүскэллээх, харысхаллаах удаһананабыт холобура. Туох баар проблемабытын чисто барытын Таиса Васильевна тэбистэҥҥэ биһиги быһаарсар. Оҕолорбут үөрэннилэр, сиэннэрбитин көрөбүт аны билигин. Өссө да эдэр оҕолор такыы эбиттэр дии саныыбын. Тыа хаһаайыстыбатыгар хайдыа этэ. Так, ону таһынан биһиги бу нэһилиэкпитигэр кыахпыт тиийэринэн эмиэ көмөлөһөн кэллибит. Ол курдук биһиги нэһилиэккэ таас оскуола, таас детсад, таас кулууп үбүлээһин оһох тутуллан тураллар. Бу тутуутугар биһиги биир дойдулаахтарбыт үтүө дьыала программата уонна улуус дьаһалтата нэһилиэк көмөлөөн тутан турабыт. Бу тутууларга биһиги маһын бэлэмин, техника уонна пилорама услугатын барытын босхо бу хаһаайыстыба уһуутугар оҥорон турабыт. Так, ону таһынан учууталлар уопсайдара тутуллубута. Эмиэ оннук же бэйэбит нэһилиэк күүһүнэн онно эмиэ техника пилорама мас бэлэмин босхо көрөн турабыт. Учууталлар уопсайдарын тутууга, баанньык тутуутугар уонна медпууҥҥа анааммыт икки квартиралаах саҥатык дьиэни босхо биэрэн турабыт. Билигин медпуун быһыытынан үрдээх үчүгэйдик үлэлии турар. Биһиэхэ Доллу нэһилиэгэр Тумул СПК диэн үлэлии-хамсыы олорор. Кинилэр дириэктэрдэрэ Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо Таисия Васильевна Десяткина. Кини үлэтин хамнаһын бары бэккэ билэ көрө олорор буолуохтаахтар. Ол курдук кини республика биир бастыҥ үлэлээх хаһаайыстыба буолар диэн сыаналыыбыт биһи бэйэбит нэһилиэк олохтоохторо. Кини биһиэхэ нэһилиэкпитигэр туһата олус элбэх. Ол курдук бастатан туран үлэ миэстэтин таһаарар нэһилиэкпит аҥаарын кэриэтэ олохтоохторо син-биир СКПК нөҥүө договорнигынан даҕаны дьиҥ бэйэлэрин үлэһиттэринэн да үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Сүрдээх элбэх киһини үлэнэн хабан олорор диэн сыаналыыбыт. Мото СПК улахан бэйэтэ сүрдээх кыахтаах тэрилтэ буолан биһиэхэ нэһилиэкпитигэр көмөтө элбэх. Ол курдук оттон биһиэхэ бу объектарбыт, социальнай объектарбыт тутуллалларыгар элбэх спонсорствоны оҥорбута. Аҥардас былырыын водопроводка ППМИ-га спонсордаабыта 205 тыһыынча утары хаччы уунан онон биһи программаламмыт нэһилиэкпит аҥаарын водопровод таттыбыт. Ол иннинэ тустуу залын оҥорорбутугар эмиэ акылаатын маһын барытын Таисия Васильевна дириэктэрдээх КПК спонсордаабыта. Саҥа кулууппут тутуллуутугар мас өттүн материалын барытын СКПК эмиэ спонсордаабыта. Онон оттон биһиэхэ көмөтө сүҥкэн элбэх диэн сыаналыыбыт. Онтон тыа хаһаайыстыбатын коллектива бу биһис КПК тумул үлэһиттэрэ үрдээх активнай позициялаах дьоннор. Ол курдук кинилэр спорка да буоллун, культураҕа да буоллун барытыгар нэһилиэк үлэтигэр хамнаһыгар активнайдык кытталлар диэн бэйэм бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Биһи нэһилиэкпит оттон сылтан сыл нэһилиэнньэтэ элбээн иһэр. Ол курдук оттон онно эмиэ СКПК үлэтэ хамнаһа биһиэхэ үрдээҕин туһалыыр. Эдэр ыччаттар олохсуйаллар. Инньэ диэн тураммын, оттон мин бэйэм баһылык буолан тураммын бу СКПК үлэһиттэригэр, дириэктэрдэригэр улахан махталбын тиэрдэбин. Үлэ-хамнас түмүгүнэн биһиги хаһаайыстыба республика уонна улууска хас да төгүл кыайыылаахтарынан тахсыбыппыт. Ол курдук республикаҕа куоталаһыытыгар сэттэ төгүл бастыҥ хаһаайыстыба аатын ылан турабыт. Ол иһигэр сүрүннээн племенной үлэҕэ, үүтү ыаһыҥҥа бастаабыппыт. Так, уонна улууска күрэхтэһиилэргэ эмиэ үүтү ыаһыҥҥа, бурдукка хас да төгүл эмиэ бастакы миэстэни ылан турабыт. Та үлэбит түмүктэринэн Россияҕа бу бастыҥ тыа хаһаайыстыбатын кооперативе диэн дипломунан үс төгүл бэлиэтэнэн турабыт. Так, ону таһынан то биһи хаһаайыстыба үлэһиттэрэ Бу биһиги ыанньыксыттарбыт республиканскай массыынанан ыыһын оператордарын күрэҕэр аҕыс төгүл кыттаннар, ол иһиттэн алтата хамаанданан бастаан тураллар. Так, ону таһынан осеменатордарбыт эмиэ бириистээх миэстэҕэ тиксибиттэрэ республиканскай күрэхтэһиигэ. Так, уонна тыа хаһаайыстыбатын быыстапкатыгар биһи племенной хаһаайыстыба быһыытынан Һин балачча иһитиһиилээхтик кыттан кэллибит. Ол курдук 99 сыллаахха буолбут бастакы быыстапкаҕа биһиги элита кылаастаах кыһыл көмүс мэтээли ылан турар. Онтон 2000 сыллаахха Якутия юбилейная диэн суверенитет уон сылыгар аналлаах улахан республиканскай быыстапкаҕа биһиги племенной хаһаайыстыба гран-при ыламмыт. Бастакы президент гран-приһинэн МТЗ 12 тыраахтарынан наҕараадаламмыппыт. Ону таһынан бу 2000 сыллар кэннилэриттэн эмиэ үгүстүк республиканскай быыстапкаларга кыттаммыт. Биһиги племенной ынахтарбыт элбэх төгүл кыһыл көмүс уонна үрүҥ көмүс мэтээллэринэн бэлиэтэннилэр. Ол курдук бу ааспыт сыллаахха сүүрбэккэ сыл түмүгүнэн эмиэ племенной хаһаайыстыбалар ортолоругар быыстапка Хементал боруода ынахтарга биһиги ынахпыт кыһыл көмүс мэтээли ылан турар. Механизатордарбыт үс төгүл бүтүн Россиятааҕы тыа сирин оонньууларыгар ситиһиилээхтик кытыннылар. Ити республикаҕа ити бастакы тыа сирин оонньууларыгар бастааннар үс төгүллээн биһиги кооператив механизатордара республика хамаандатын састаабыгар киирэннэр Россияҕа тыа сирин оонньууларыгар механизатордар ортолоругар ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Биһиги племенной хаһаайыстыба былырыын бүтүн Россиятааҕы көмүс күһүн тыа хаһаайыстыбаннай быыстапкаҕа кыттаммыт, племенной үлэҕэ бастыҥнар ахсааннарыгар киирэммит, кыһыл көмүс мэтээлинэн уонна дипломунан наҕараадаламмыппыт. Так, онтон түмүккэ ылан этэр буоллахха, бу биһиги курдук кылгас сайыннаах, уһун кыһыннаах, тыйыс килиимэттээх дойдуга олорорбутунан бу тыа хаһаайыстыбатыгар маннык тэрээһиннээх хаһаайыстыбанан үлэлиир быдан ордук диэн оттон мин бу сааһым тухары тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбиппинэн ылан этэр буоллахпына бу маннык кооперативтэринэн тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларынан үлэлиир быдан көдьүүстээх диэн этиэм этэ. Тоҕо диэтэргин техниканы көдьүүстээхтик туһанан сири-уоту хаалларбакка сиргэ үлэлээн, бурдугу ыһан, сүөһүн-аһы ииттэн, бу элбэх үлэһити үлэлэтэн, дьарыктаан, хамнастаан, пенсияҕа таһааран, араас көмөнү, чэпчэтиилэри көрөн, бу бары маннык суулаһан коллективынан үлэлээн олорор олорорбут олорорбут быдан ордук диэн этиэм этэ. Онон ити кэлэр өттүгэр маннык кооперативтэр тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар эбиллэ хайда тураллара буоллар диэн баҕалаахпын. Уонна оттон Тыа сирэ омук кэскилэ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бу манна тыа сиригэр саамай сүрүн хайысханан тыа хаһаайыстыбата буолар. Онон дьэ бу тыа хаһаайыстыбата кэлэр да өттүгэр сайда кэҥии турдар диэн баҕалаахпыт.